Ҫитес ҫултан уйрӑм ҫынсене тупӑш ҫине хуракан налукран хӑтарма пуҫлаҫҫӗ. Пур ҫын та ҫакӑнпа усӑ кураять-и? Ҫакӑн пирки тӗплӗнрех «Гарант» компани паллаштарать. 2021 ҫулта пурлӑха сутса тупӑш илсен ачаллӑ ҫемьесене налук тӳлеттермеҫҫӗ. Кун пирки ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин кирлӗ хутсем ҫине алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Анчах та ҫӑмӑллӑхпа пур ҫемье те усӑ кураймасть. Ҫурта сутнӑ хыҫҫӑн налук ан хуччӑр тесен ҫаксем пулмалла. Налук тӳлекенӗн е мӑшӑрӗн 18 ҫул тултарман икӗ е ытларах ача пулмалла. Ачасем куҫӑмлӑ вӗренсен вӗсен ҫулӗ 24 таран та юрать. Усрава илнӗ ачасене те шута илеҫҫӗ. Паллах, туяннӑ ҫуртӑн е хваттерӗн лаптӑкӗ е кадастр хакӗ сутнинчен пысӑкрах пулмалла. Кунта хӑҫан ҫурт-йӗрлӗ пулнине те шута илеҫҫӗ. Ҫӗнӗ хваттере е ҫурта календарлӗ ҫул е ҫитес ҫулӑн ака уйӑхӗн 30-мӗшӗччен туянсан ҫеҫ налукран хӑтараҫҫӗ. Кунта тепӗр самант та пур. Сутнӑ ҫурт-йӗрӗн кадастр хакӗ 50 миллион тенкӗрен иртмелле мар. Енчен те ӑна палӑртма май килмесен вара лаптӑкне ҫеҫ шута илеҫҫӗ. Ку ҫӗнӗлӗхпе пурлӑха сутса тупӑш илекен ҫул ҫитмен ачасем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Георгий Кривошеин.